Ni sa bula vinaka tale mai na sarasara tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na kaukauwa vaka internet, sa sema tiko kedaru vata na vanua cava ga daru sema tu mai kina. Right. Ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Donu vinaka. Vinaka vakalevu tale ga vei kemuni na sema tiko ga mai na nomuni retio. Right. Ena frequency qo na Viti FM 92.2 FM. E kavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Io. Na ika24 ni siga ni vula o Julai. Very fast. Na Dredre Ga Mo Cegu, qo tale nomuni itokani Mike Radua. Io, Mika Qalobula. Qo Samu Digitaki. Sa kidavaki kemuni tiko ena yakavi nikua. Sa tevu tiko beka na ibinikana. Io. Sa vakarau tu na ivakayakavi vinaka mai vale, sa yaco yani o tani, sa suka yani na job. Io. Se vodo tiko beka ga na basi se na minibus, sa gole tiko ki vale. Io. Sa vakanuinui vinaka ta. Ni o na yaco sara mada vei na i vale. Io. Ni o sa yaco i vale, mo hug-taki na ma. Hug-taki na. Right. Kisiva, mo kauti koya sara ga, kisiva na tebe ni gusu i na. Right. Kua tale ni kisiva, kua tale ni kisiva na baluna qo se o qaqa ni yadrena. Io. Kisiva sara ga na tebe ni gusuna. Right. Io. Keda duidui, e? Me touch ga vaqo in seconds ga, touch ga. Baleta e so na mataqali vata kei Mikaela qo. Io. Ni sa dau kisivi na tebe ni gusuna, sa. E, na cava qori? Sa viavia miniti sara ga. Miniti sara ga ni balavu. Na cava o tukuna qo ni duidui, e? Io, io. E so sa lako tu ga, sa tale qai vakabula se cava, lako tu na taro ni vakayakavi. Cava vakayakavi? Io, cava vakayakavi? Sa, o cei o ratou tukuna yaqona? Right. A lako sara na taro. Ia. Sega ni se bau vosa vei iratou na gone. Io. Ia, sa vacava. Iko kila ni so na vuvale tu na gone qo. Eratou warai ni raici ta tu na gone, loma ni dua na macawa, dua na vula. Kabaki na siwa. Na levu gone ni qai ya vei keda na ta. Io. Se da biubiu da lai cakacaka na mataka lailai. Io. Se ra moce na gone. Right. Da lai lesu tale mai o keda na lesu mai na cakacaka na yakavi. Io. Sa ra moce tale tu na gone. Sa qai kei ratou sa na taro ratou na gone. Au sa na via cegu tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta ni au vaka tiko ya. Iko au vakasamataka tiko. O se biubiu mai na mataka lailai. Io, lesu tale na bogi. O qai lesu tale mai na bogi. Io, na nomu lesu qo, na 7, 8 qo, dodonu mo sa yaco i nomudou. Io. Ko gona leqa tale tiko vei iko, ko leqa tiko ni vei iko Mikaela, ni o tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Io. O qai tale na qai tu vakaveitalia. E vakaveitalia na tamata e ga. Qai tale tu na qai vakaveitalia, o yaco ni vale, sa moce o ratou o Gebi. Io. Sa na qai ena dua na siga, sa na vaqo o Gebi vei nona. E, na, io. E vei o ta? O ta sa tiko i vale qo se sa moce tale tiko dua tale na vale? Moce tale tiko dua tale na vale, me dua na vale. Baleta ni ratou sa warai ni raici ta tiko na gone. Io. Ni dodonu me ratou na raici koya. Qai weekend ya. Io. Nona qai tu e o ta. A sa qai qai ya. Sa qai qai. Sa saka tu na nona gauna vakavinaka o ta, na quality time. Right. Vata kei na, vata kei ratou na gone. Right. Me ratou rai tiko mai vaqo na gone ni tevu ena ibinikana na yakavi. E tawa toka na nona idabedabe o ta mai na ulu ni binikana, ratou kana vata toka. Vavei tiko na vuli ra gone. Io. Set tiko na vuli. Io. Na ka kece va me ratou rai tiko mai na gone. Right. Ni tawa tiko na idabedabe nei ta na gauna ni kana. Sa levu ga na gauna ni tevu na ibinikana. Sa lala tu na noda idabedabe. E dua sara na ka e ratou vakaraitaka toka na tabacakacaka ni lawa, ra mai vosa vei keimami mai na gauna ni ECE week. Ni 2 ga na pasede ni bula ni gone e tiko vata kina itubutubu. Na gauna sara ga qo. 8 na pasede, koronivuli, kena vo ni pasede, vei tale na vanua ra qai tu kina, ko sa ga na 2 na pasede ya. Io. Sa qai. Vei kedatou na ta, datou sema tiko mai na yakavi nikua, sa gauna vinaka me datou na vakavolekati kedatou tiko mai. Dina sara. Vei na. Io, se vata kei iratou na gone. Io. Baleta de na qaiqai. Ena dua na gauna na levu tale ga ni nomu qai. Io. O qaiqai tale mai o iko dua na siga mo lesu mai na gunu yaqona, sa tawa tale tu na nomu ilokoloko ena loma ni rumu. Ai, congratulations. E. Waqa vou. A? A tu qo na waqa vou ni tutua. Ko na vakanuinui vinaka, drau kuni talanoataka vakalevu na. Vakanuinui vinaka tiko na yakavi vinaka nikua, ko ga ya, qo na gone, gone ya. Sa tawa tu na vale, a tawa tu na vale. A tawa tu na vale. O muta ni marama tamata Mita Signa. Io. A tiko na vanua i Viti. Right. Mai na vanua levu o Switzerland. Io. A dau sema ga ni tu qo ko Maqera i Taveuni. Right. Io. Vakarorogo tu mai qo kai na bogi nikua. Right. Keitou vakanuinui vinaka tu yani. Tou na vakabula tale ga ena loma ni lori qo na LT 7630. Qo vei Roko Vio Qalica, turaga ni Nasele qo. Ena nona itikotiko mai Wainibuku, sema tu mai qo na loma ni koro turaga levu qo Suva. Ena vuku ni veiqaravi. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga taucoko sara, sega mo dau ni calata Roko Vio. Me dau sema tu mai vei keda. Au na vakavinavinaka tu vei ira na draiva ni taxi. Io. Draiva ni taxi, na draiva ni basi, na draiva ni lori. O ni dau veivakaleleci. Dina sara. Vei keimami na lewe ni vanua, na veitosoyaki ena veivanua duidui eso, na suka na cakacaka, suka na vuli, na veitosoyaki ena vanua ni soqo. Na veiqaravi vinaka era dau veiqaravi kina na veikabani kece sara ni taxi. Dina, Mike. Dou bula vinaka na Tiko Kece Taxi. Bula vinaka. Base mai Mid Road. Dou bula vinaka tale ga na veiwekani taxis. Qori. Dou veiqaravi tiko qori mai na tolo ni gaunisala qori mai Nadera. Right. Ena Ratu Dovi. Io. Ratu Dovi Road. Ratu Dovi Road. Au na vakabula tale tu ga ni kina na taxi base na Bure Taxi. Io. E Tamavua, kei na vei taxi base kece sara na veivueti. Right, veivueti. Veivueti taxis mai Nausori. Io. Vakabula tu yani. Dou bula vinaka tale ga na Taikirisi Taxis. Qori. Mai Cunningham. Vakanuinui vinaka na veikamani kece sara ni taxi e Suva, io, Nausori, e vaka kina mai na yasayasa vaka-Ra, right, mai Lautoka, mai Nadi, ni bula vinaka. Na draiva kece sara ni taxi kei na draiva ni minibus. Io. Na itavi levu ni veivakaleleci vei keimami na lewe ni vanua. Dina sara. Ena veisiga kece sara. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo ena Dredre Ga Mo Cegu. Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Bula vinaka, bula vinaka. Tale ga na sema tiko mai na nomuni retio. Right. Ena so na vanua, ena noda vanua e Viti, sega ni toboka tu na kaukauwa vaka internet. Io, dina. Ira sega ni saravi kedatou tiko ena video. Io. Ira vakarorogo tiko ga mai na nodra retio. Okei, ratou mai na koro. Io. Ratou mai na koro vei keitou, ko neitou weekend sobu na vica na macawa ya. Ratou qai rai sarava tiko ni au download taka tiko na video, e. O kemudou mai Dakuinuku, so warai ni catch vei kemudou na. Sega ni catch vinaka na internet. So me ratou vakarorogo tiko, me ratou ra tabana, ratou qarava na kena vakaduri na duru. Io. Kerekere, ke rawa ni dua na duru mai lomadonu ni koro. Lomadonu sara ga ni koro mai Dakuinuku. Io. Ratou vinakata tiko na gonevuli. Io. Sa gauna tu ni bula vakavuravura ni computer, na internet, na gauna qo. Dakuinuku Village, Sawakasa, Tailevu. Right. Needs a transmitter. Io. Me rawa ni duri kena duru. A big transmitter. Me rawa ni catch kina na internet, io, kei na vakayagataki ni talevoni. Vei kemudou na kena tabana. Right. Dou qarava na. E vica na video ya ko tu noqu talevoni. Io. Sarava sara na luve noqu brother, vuli tiko i Tailevu North. Sega ni bera ga mo ko ni sara ni kete. Oi, o ratou dabe tu ni ga vaqo. O vaqo me keitou dabe tu ga vaqo. O ratou laurai tale tiko ga va na TV. O ratou laurai tale tiko ga va na TV. O vaqo, io, keitou laurai tale tiko ga vaqo. Na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Iko sega wale ga ni rogoca na nomu retio ena Viti FM 92.2 FM. Iko sarava tale ga na kena video. Sa dau download taki tale tu ga ena YouTube channel. Right. Right. Da vakavinavinaka kina na vuravura vaka internet ena gauna qo. Io. Na ka e katoni. Sa qai dau tu. Iko na qai dau sarava tu ena veisiga. Right. Sa viavia 300 vakacaca na episode. Io. E katona na Dredre Ga Mo Cegu. Sa sivi yabaki dua. Iko na rawa ni na raica ena Viti FM Facebook page. Right. Rawa tale ga ni ko na scroll yani va na YouTube. O na raica kina na video kece sara. Right. Ni Dredre Ga Mo Cegu. Rawa ni o tekivu sarasara sara ga mai na episode 1. Right. Me yacova sara na ika 300 vakacaca ni episode. Io. Sa tiko kina na gauna qo. Kemuni na nomuni tiko qo, ni na tiko na episode me lai yacova sara na nomuni takete mada ga. Vaka na nomuni takete vakadauniveiqaravi na Dredre Ga Mo Cegu. Na kavica vata ni episode mo sa na qai lai yacova sara nomuni takete? Au sa vinakata, au vinakata na Dredre Ga Mo Cegu me lai yacova na episode 1000. 1000? 1000 episode. Na gauna qo sa qai 300 vakacaca tiko. Sa dua na milestone levu ya. Sa dua na tamani delana levu e cabeta na Dredre Ga Mo Cegu kevaka datou sa na yacova yani na delana cecere ya, 1000 episode. Ke qai vaya. Ga, qarauna ga na mutaka. Keirau sa na, ke o yau ke sega tacimu kevaka sa na yaco mai. Ni keirau na dresulaka, baleta iko na kila tiko na. Na cava na dresulaka noqu taga? Me kani cava? Na sede. E tukuna dua na gone ni tokatoka, dua na gone ni tokatoka, vosavosa vakalialia. Keirau sota na macawa sa oti. Right. A vaka ga mai qo qai kila ko na mataqali vosavosa ga mai vei keitou mai na loma ni tabana. Vaka ga mai qo ko vei au, "Karua!" Keirau sota mai na soro qo, "Karua! Bula! Bula, bula! Vavei!" Kana ka warai, au via kana ka sara, au dau vakasarava tiko na nomudou video ni Dredre Ga Mo Cegu. Io, io. Qai tukuna tiko vei koya na gone levu ya mai Dakuinuku, io. Io. Me dau sogota tiko vakavinaka na qaraji. Io. Io. So na gone. Tukuna vei koya kevaka mata vivina. Me vivina. Qai tukuna tiko vei koya na gone ni Dakuinuku ka levu ya, me sogota tiko vakavinaka na qaraji. Io. Warai ni so na gone keitou dau sarasara tiko ni vaqo. Io. Keitou sa raica ni tadola tu na qaraji. Io. A vaqo. Io. Qai ga keitou raica tale na basi ni Wainibokasi ni sa paki tale tu va na qaraji. Io, tai, kevaka o sarasara tu mai, tovolea mo vakayagataka na moto ni vivina. Mo na tovolea mo na vivina, ni o sa vivina mai. Sa o raica donu, pana. Kana mataka ko, kana ka ko toka tiko mo na nodatou idabedabe. Io, io. Datou laurai tiko vaqo va na video. Io. Tukuna ko me dau sogo vakavinaka na qaraji. Tale sa sarasara tiko yani. Io. De na qai keitou raica ni tadola tu na qaraji. Io. Qai laurai e dua na motoka Prius hybrid ni kele tu e loma. Dua tani me rairai nomu sau nikua. E cava? Dua tani vakacava? Sega, dua tani qo dara tiko na noa. Sega, sega, qo na sau ga se daramaki mai na showcase. Tekivu mai na showcase, me yacova qo. E dua veiveisau kena kala. Qo vaka e brown. Brown na yaqona. Na ka o tomika. Na ka o tomika. Na dua na gone ko sa na saga, se gone cava ko sa saga tiko qo me yacova na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Sa ni ka o tau mai ni ko na bula tu ga vata ni na yaco dua na gauna sa na lai bula duadua tu. Io. Sa na cakava duadua sa ko na reka mucegu. Io, koya duadua. O koya ga vata kei na, vata kei setting. O yau vata kei taciqu. O taci mucegu. Io, o taciqu ko tiko mai Lolobu. Oi. Au sa tukuna tiko vua, qarauna tiko na bula. Io, ko sa vuki tu mai tiko mai. Mai, vosa vua. Qarauna tiko na bula, na ka o kania, na gauna ni nomu yadra, maroroya vakavinaka na nomu bula. Right. De na qaiqai. O na leqa. Io. Nanuma tiko na nodatou ilavo ni FNPF mo nanuma tiko. Right, right, right. Io. So vei ira na marama qo, io, sa ra raica tiko, sa cakacaka tiko vakaukauwa na turaga na watimu. Dina sara, dina sara. Sa levu tiko na nona ilavo musuki na FNPF. Io. De na qaiqai datou na mate. Io. Se qai datou vakabogi vakataki ga. Na ilavo ni FNPF sa lai vakayagataki tale vua na dua tale na vanua. Dina sara. Ya meda na qarauna sara tiko. E dau veiwalitaki tu. Io, vosa mada, vosa mada. O koya, dua na ka na nona dau vakasabusabutaki koya ena gunu yaqona. E sega ni dau qarauna vinaka na noqu qai gunu yaqona, e sega ni dau kana. Taciqu, io, Demesi, au sa vosa vei iko, au na tuakamu. Tadara ni o lai gunu yaqona, kana sara vakavinaka. Kevaka iko sa na nanuma tiko kemudou na lai gunu yaqona na 5 na kaloko. Io. 5 na kaloko, ke balebale mai na 1 na kaloko na sigalevu se 2. Kana sara vakavinaka, dua na kakana vinaka mo kania, base vinaka. Io. Oti ya, ni o sa vakarau tu cake mo sa lai gunu yaqona, dua tale vei iko na bilo ti katakata vinaka. Right. Qai lai gunu yaqona. Me tiko mai rau mai ra na ketemu dua na ka katakata. Io. Qai dabe yani na yaqona ka batabata. Io. Me na dabe vakavinaka. Lesu mai na gunu yaqona? Lesu mai na gunu yaqona, kakua ni o kana vakasivia. Io, io, dina. Au na ka qo sa vunautaka tiko vei keda na tagane. Io. Sa levu vei keda, da qai mai, da mai lesu mai na gunu yaqona, batabata tu na kakana, o cuvara batabata na kemu. Io. Ni o na kana oti ga, na cava iko sa na cakava tarava? Iko sa na moce. Io. Na kakana kece iko kania vakasivia sa qai lai dabe tu i kemu. Io, iko sega gunu ti lolobana na siga. Io. O sega ni kania na lolobana, o gunu wai, o gunu wai. E batabata na wai. Io, io. Ia, baleta gona au sa vuci sa gunu vakatokara na ti. Io, ko sara ya. Io. Au sa mani bolea ga kina meu gunu wai. E vinaka, e set sara ga vei au. Au dua ga na ka au sa vakasalataki keda kina na turaga, ke sa lesu mai na gunu yaqona na lomaloma ni bogi. Marama. Na 1, 2 na kaloko na mataka lailai, e sa gauna cala sara tu ga ni nomu kana. Io. Ka ga o cakava, vakatokara na ti, dua vei iko na bilo ti katakata vinaka sara ga, davo moce. O na yadra na mataka lailai ni siga tarava, o na kila na nomu bulabula vinaka. Bulabula vinaka, nomu fresh, eh? Mai, fresh sara. O tale dau cakava na ka cakava o tau mai. Eh? Dau sili. Gunu yaqona sili qai moce. O sili. Na ka vinaka, mate dau sili mataka kina mo. Sili sovu se sili? Sili ma sa tali sovu sa sili wale sara. Oi. Oi. Iko sili ququ. Baleta so dau leqataki na mataka levu qori, no sili tiko na gauna cala. Kevaka e dua na ka yacovi iko i vale sili. Mate ni vakacava se cava, sili ga. Oi. Tale mada ga o loka se o qase, o na qase ga i vale sili, mo sili ga. Oi, mai qase. Sili mai liu, sili mai muri. Io, gone. Bebe ga macegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Na Dredre Ga Mo Cegu, na vanua cava ga o sarasara tu mai kina ena yakavi nikua, se na vanua cava ga o vakarorogo tiko mai kina. Donu vinaka. Ena nomu retio, na frequency, na Viti FM 92.2 FM. Right. Ni sa bula vinaka. So beka sa katuba tu qo na nodra ba. Donu vinaka. Ni gunu yaqona. Vakanuinui vinaka tiko ena nomuni veiba duidui ni gunu yaqona. Io. O ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka. So sa tevu tiko na mai, awa, mai, mai. Sa tevu tiko na ibilikana, vakarau tiko na ivakayakavi. Io. Ena yakavi vinaka nikua sa vakanuinui vinaka, vakavinavinaka tu vei kemuni na marama tina. Donu vinaka. Dau veiqaravi yalodina ena loma ni noda veivuvale kece sara. Io. Vinaka vakalevu na veiqaravi na. Vinaka na. Vinaka vakalevu na ikatalau, vinaka vakalevu na ivakayakavi vinaka. Io. Sa tevu tu qori na ibilikana. Tou na vakabula vei iratou na Vogue Landscaping mai na 128 Noga Avenue mai na Western Australia qo. Tou bula vinaka vei Ben, na cauravou ni Niubasaga. Io. O Sunia, Watisoni mai Delaidamanu. O Michi mai Lovu Gau. Dua na koro mai Gau, ya? Io, Lovu. Lovu mai Lomaiviti. O John Lewa mai Tavolevu. Tomasi Dravikula mai Somosomo Gau, Lomaiviti, keitou sema tu yani qo ena Dredre Ga Mo Cegu, Lexi Boy ni Bucaga, loloma sara tu mai na nona koro ni vasu mai Saukasa Vou, vakabibi ena Vuaniboro House. Vakanuinui vinaka tu yani dou na kena digitaki tu mai na Dredre Ga Mo Cegu me itokani ena yakavi bogi vinaka nikua. Tou na vakabula tale ga vei iratou na ilala qo, na vakanuinui vinaka tu ga vei iratou na ilala ratou sema tu mai qo mai Alaska, vei Druma Junior, na nona pass out ena mataivalu ni Amerika. Vakanuinui vinaka tu ena Druma Junior, na cauravou ni Namanusa, Ravitaki mai Kadavu, na mataqali Valeutu. Bula, ni bula vinaka turaga na ita. Ka vasu dina e Delaimokani. Sema voleka sara ina sauma tu o Daku Tailevu, Vakanuinui vinaka tu yani, susu voli ga mai na vanua vakaturaga o Vunidilo, ena mataqali ko na Kuvuisiga, eratou bete ena loma ni koro mai Nadali. Sa dina, e vuna koya na Delkusa Boys, Dewai RKS, loloma tu mai na Tigatabua family mai Melbourne, Australia, Momo Aseri kei Nataqiri mai Sawani, Mataitini family mai Kukale, Neima mai Igiladi, Sweden, o Tames, Druma, Fiji Navy, Ta Aisea, Druma kei Bu, Taina, keitou sa loloma kece sara tu yani, Burikalo Place, mai Nadali. Ena yakavi bogi nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, vei kemuni na wekada o ni sema tiko ga na noda vanua, io, ena colo ni noda vanua, na noda veiyatuyanuyanu, na noda veikoro vakaviti. Right. Ena yasana levu e 14 ena noda vanua. Dina sara. Vinaka vakalevu na dau tokona tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka na veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina. Right. Kemuni tale ga na luve i Viti, o ni sa digitaki valagi. Io. Mo ni sa laki bula tu kina vakadua ena cakacaka, ena vuli, sa vakanananu tu beka mai na noda vanua. Io. Na gauna oqo e Viti, sa qai oti tiko na 6, voleka tiko na 7 na kaloko. Right. Ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika-24 ni siga ni vula oqo o Julai. O turaga tau Samu qori sa tuvatuva ka tiko me na gole vana NEC. Sega. Ai, o ko tukuna tiko ni sega. Io, e warai ni dua na kena leqa, kevaka sa via vinakata o Samu me sa gole vana NEC, me sa biuta na valenivakalesi. Io. Ia na veitataunaki. Io. Vata kei tinadratou na gone, mo drau dabe toka ga i kea. Right. Mo lako ena inaki, ka lesu tale mai ena inaki. Right. Me kakua ni drau veitataunaki vata kei nomudou na, au sa gole, au sa lai cakacaka, au sa vakau ilavo mai. Drau build-taka na nomudrau veitataunaki ya ena trust. Right. Na watiqu, au sa trust-taki iko nomu sa lako qori Australia, au na lai cakacaka, au na vakauta mai na ilavo, nanumi iratou tiko mai na gone. Right. Dau qiri mai na veiyakavi, dau video call, me keitou raici iko yani o ratou na gone. Io. Me kakua ni vaka ko na sere, e? Io. Kocokoco ni loma. Io, sa qai ga sa lai luluqa mai. Right. Na veitala, se matai ni vica na macawa, se set tu na vei video call. Na ka vakau ilavo mai set. Sa lakolako. Sa lai raica o tinadratou na gone, sa vaka e luluqa na veitaratara mai na video call, e. Na video call mai sa vaka e luluqa. Io. Sa veilutuki so na gauna. Sa sega sara ga ni qai qiri mai. Sa taro o tinadratou na gone, vata kei iratou na gone i Viti. Right. E cava beka sa leqa? Io. Leqe. E cava beka sa leqe vei ta? Sa sega ni dau qiri mai vakawasoma, sa sega ni kila ni o ratou sara ga na e dua tale na gone yalewa, sa lai tawa kina na matana mai yasana kadua. Sa qai turaga tau qori, turaga damudamu. Sega. Sa qai ratou tukutuku ga mai, o ratou na mata cakacaka ni nodratou ta mai kea vei tinadratou. Isa, o sa na vakila tiko beka na luluqa ni veitaratara vei kemudou ta. Na ka qo sa yaco tiko, keitou sa via vakadewataka ga yani vei kemuni. O koya rau sa tiko tale vata kei na dua na gone yalewa i ke. O ina nomu de cauravou. Rau sa tiko vata tale kei na dua tale na gone yalewa i Australia. Io, io. A ga na itukutuku keitou via tukuna yani. Taroga tiko ga o tinadratou na gone, na cava sara mada e leqa? Na cava e noqu cala, o sa lai tawa tale kina na matamu? Io. Ki vua tale e dua na gone yalewa. Baleta o Australia sa mo koya e vuravura levu. E so na ka e tu i Viti qo. E sega i kea. E so na ka e tu mai Australia, e sega i Viti. Ni o sa qai sobu ga ni vaqo vana rara ni waqavuka. Io. Na veitemaki sara ga sa temaki iko vana rara ni waqavuka. Io. E, au sa butuka so na veivanua lelevu i vuravura. Ia, au O bau temaki? Au temaki. Au maka noqu lako mai na vale o Alex, sa ni a tiko mai Canada. Au temaki, na so na gauna dau gole i valagi. O sikalutu? Sega. Na cava e vuna? Au dau dei tu ga, e dua ga au bubului kina, au na sega ni vakavuna meu vakacacana. E dua ga ena rairai vinaka tiko ga vei au, nodratou nana gone ka tiko mai vale. Bubului? Bubului sara ga. Vaka sara mo masu tale vakatolika. E dina sara ga. Ni da dau veitaratara vei vana gone. Bubului. Au bubului sara ga. Dina vei? Au dina sara vua na Kalou levu. Ko dau tukuna ga o ratou na wekaqu mai Gau. Ia qo, au sa qai dina sara. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. New cream biscuits. So creamy in every bite. Voleka tale ni guilecavi o Punjas na veitalanoa. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Iko se me talanoataka mada vei Samu na italanoa ni bisikete qo. O, i Samu qo, calata na bisikete ena siga. Kece a kauta kece mai ki nodra. Raica ga na ka ko tukuni toka, Punjas, e? Io. New cream biscuits. Right. So creamy in every bite. Na kena ikatikati. Io. Se na kena i bite bite e kila tiko mai. Cava? Na bisikete qo ni sa toro tale mai kena pakete, iko mo katia vakamalo na batibatina. Kena i rairai mada vakamacalataka. O, sega sara ni vakasamataka rawa dua na vosa vakaViti. Bisikete i cake, bisikete i ra i loma. Bisikete i cake, bisikete i ra, qai kirimu na lomana. O koya na gauna sa toro kina, o katia vakamalo na batibatina, o sa qai lai taucoko. Kevaka mo Vakacava na ikatikati ni batibatina? Kevaka mo tu ga vaqo mo katia na lomadonu sara ga ni bisikete. Raica ko na vosa ko toka ira, so creamy in every bite. Ko na cream ko tiko loma ya na bote na gusumu rorogo. O tia qai cakava cava? Bote mai tubu. Ni sa bote mai tubu, iko na vinakata na cream ya me lesu tale lomamu. Qai vakayagataka na yamemu me ga. Mo yali lesu tale na cream ya, mo na batibati ni gusumu qo me lesu tale loma. Ia, ya na kena vakadomobula, kena Ko sa volitaki tu na vei supermarket, kevaka iko dau gunu yaqona, dau chaser. Chaser. Koya kena chaser vinaka sara ga ni gunu yaqona qo. Se memu tea na tolu. Se na afternoon tea. Ia, dau tukuna, ai, au sa cakacaka tiko mai, ko sa cakacaka tiko mai Suva, mai na koro. Boy, ke au sa qai job sara ga vakadua. Keimami dau gunu tea. Gunu tea na mataka lailai, qo na morning tea na mataka lailai. Keimami qai, o tia, qai dau nice tale tu ga ni keimami dau morning tea tale ga na yakavi. Sa vakasamataka ni sa volai tiko na qito, e? Io. Qo, awa, na qito qo, na bogi sara nikua. Bogi nikua. Like, bogi ni vuku. Sa qai, mataka lailai ni mataka. Mataka lailai ni mataka, right. Mataka lailai ni mataka, sa na tekivu kina. Qo. Na qito rakavi lewe vitu ena Paris Olympics. Right. Mataka lailai ni Lotulevu ni mataka. 3 na kaloko. Io, rogoca na qito qo nei Viti. 3 na kaloko ena mataka ni mataka, Viti rau na sota tiko vata kei na mata timi ni Uruguay ena imatai ni qito vakatobu. 3 o'clock in the morning. Right. Ni oti ga ya, veimama na 6, rau sa na qito kina na ikarua ni qito vakatobu vata kei na timi qaqa ni Amerika. Pa. Io. Cegu ga vale ya, mataka tale ni siga Vakaraubuka. Ni sivi na veimama na 1. O Viti, rau na sota vata kei na taukei ni rara. Faranise. Faranise. Sa i koya na gauna ni qito nei Viti, right, ena sotasota levu. O cei nomu timi? Ni Paris Olympics, eratou tukuna na cauravou. Ni ratou vinakata me ratou vakacavara na noda matatimi ni Viti. Ena dua na delana cecere. Right. Me na dau qai dau itukuni tu ena veigauna mai muri. Me tolu na Olympics. Right. Me rawata tolutolu kina o Viti. Right. Na metali koula. Koula na kau mai sega? Na koula ena mask, ena kau mai. Right. Mai, mitaki, mitaki, mitaki. Kua ni o dua mitaki, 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 mitaki. Io. Qai cava na qito ya, Sam? Sega, vakasamataka dua na mai, dua na koro mai Vatoa, Vatoa mai Lau. O, mai Lau, vei kemudou? Io, sega, i Lau, Vatoa. Vatoa mai Lau, io. Na cava e caka mai Vatoa mai Lau? Na gauna sara sa Na vavalatoa. Sa volai caka na qito na World Cup qo. Oi. Io, sa vinakata sara na timi Vatoa. Mai. Kemuni kece na cauravou, da na lai gunu yaqona kece na hall, da sara qito kece kina. Live mai na screen levu tiko i vale. Injini. Injini, generator. Live sara ga mai na screen ni Tui Vatoa. Bilo mai na hall. Ra dabe tu na cauravou, lako tu na gunu yaqona. Gunu yaqona. Vakadua, ra qai o Viti me qito beka na 11 na bogi. Na World Cup, 15. Sa taro sara mai o Tui Vatoa. Kemudou cauravou. Dou a qai taro ni se bera ni qito timi ni Viti. Ko cei mo dou nanuma ni na winitaki na World Cup. World Cup. Ratou dabe ratou cauravou sa vakacobocobo sara e dua. Dou saga qo nanuma. Ko qo nanuma ga ni na winitaki na World Cup e timi ni Australia. Oi. Sa ratou Tui Vatoa. Baleta, a cava na winitaki na timi, sega, baleta ga o ratou first. E cava o ratou first? Sega, o ratou first, o koya ni caqe mai na bati ni rara cava. Io. Ke caqe mai sa na dua. Na polo mai vakadua e lomadonu. Ko cava, ko cava na, sa ko Tui Vatoa, e first qori. E cava ko, o cei qori? O cei qori? A tara ko Quade Cooper. Ui. E koya sara qori me na noqu timi na World Cup qo. Dabe tu ko Tui Vatoa, sa ratou veisivi era lala cauravou. Lala veiligi tale dua. E, ko sa ka dua ga qo nanuma. Mai, mai cauravou, ka cava nomu nanuma? Ko qo nanuma ga ni na winitaki kena ko New Zealand ya. World Cup. World Cup. Io. Baleta cava? Sega, baleta o ratou first. E cava o ratou first? Koya Tui Vatoa kevaka e mani caqe sara mai muri. Mai ya vakacava na caqe mai kina. Vakadua i loma polo. Curu ga. Koya sara qo ra qo nanuma tiko me na winitaki na World Cup. New Zealand. O New Zealand. O cei e yacana? O cei e yacana? Kishore Kumar. Kishore Kumar. Sa ka yacana ko Daniel Carter. Oi. Koya sara ga qori me sa noqu timi. O, Tui Vatoa. Vatoa. Oi. A timi kece ga sa ni Tui Vatoa. Io. Sa ratou veirai ni Tui Vatoa. Sa, o, ratou sa veitara kece ga na timi. Dabe tu e muri dua na boy. Cauravou qo, cauravou galugalu tu ga. A nanuma o koya me dua tale na ka me na bau, dua tale na itavi. Me dua na itavi, me tukuna dua na timi. Lai veiligi sara na koya. Au sa ka dua ga qo nanuma. E, mai, mai, cauravou, mai. Ka, vale ni qito Viti, mai, mai, qo cava nanuma. Sa qo nanuma ga ni na winitaki na World Cup ya timi ni, cava qo? O na timi ni Welesi. Baleta cava? Sa, baleta o ratou first. E cava o ratou first? O, koya, ratou sa bau duatani sara mataqali. E cava e duatani kina? Sega, baleta ga na nodratou vosa, taroga, taroga ga na kila ga. Tamata dau cici, tamata dau vakacebaceba ni caqe, ka taucoko e cakava e. Vadobula. Vadobula. Na yacana ko Michael, se Michael, Michael, sa balavu na Michael tiko. Sa ratou vakaraici koya, ratou lako curu, oi, vakatotolo, a warai oti, oti vakatotolo. O Michael cava? Michael, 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 se vatu ga, qai dua cauravou dai mate sa na qai tuki a seresere. O na qai tuki me, qai tacau vei Michael Jackson. Sa kakara matu ka, qori sara, qori. Alaga sere. Turaga kei na marama, sa na cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, na ika24 ni siga ni vula o Julai. Vinaka vakalevu na dau dredre, vinaka vakalevu na dau veivakadredre, vinaka vakalevu na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Levu sara era sa tukuna tiko mai na nodra feedback. Io. Sa totoka na Dredre Ga Mo Cegu. Ni da dau wawale tu mai na cakacaka ena dua na siga, mai na iteitei, mai na vuvale. Vakavinavinaka ni dau veivakadredrei. Io. Sa dau kauta tani sara ga na lomaocaoca ni cakacaka ena loma ni dua na siga. Sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Oqo tale na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Qo Samu Digitaki. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka. Kevaka e sega o koya oqo, e sega na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vinaka vakalevu Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite.